State Committee ni adong Harendra Riang ni tudul Mumbai Tripura mutane pula sonsama sal legai panda khlaijaka Bichandro mon patar hatiwo Tripura mutane khorok sara borok tei lahar himboto khlaijaka tei hatiwo lukothum panda khlaijaka tini o lahar himboto tei hatiwo lukothum panda wa phaimaja phakya Tripura mutane spokesperson Anthony Debruma YTF Central Working President Jitan Debruma Bichandro Mono Subregional Chairman Ranjit Riang no khubui Tripura mutane kubun adong ro tini o songsama salno rugei Tripura mutane lukurongni bisingo mutane adongrongni bisingo kaisa tongthuma boyak nukjakha tini na hai sal ama kaisa lai bumani uila hanchani mari mane tini na hai sal thane bisio asaikya or hanchani marno rugei जों tini nukha bahakai sini borok hanchangni manka hanchang man yagulo जों tama saksa sangka abo nor jotono saiman borok edisi hapama जों phaimanka edisi hapama phaiman yagulo जों tebo je borok bujiya je borok siya je borok saimaina thancha tamo ajaga borok tini sinika te borok saimanka kaisa tini sana musungo tini nahai ajaima sal dibamata bubagra hani malik bubagra hani bubagra abon bagai tini bubagra soyong di prasarano umui o tini ahai salo hanjaka tubuka abon bagana tini tebo je borok hai tongu doga khula abon bagai teb tong thomjak tai bubagra ni je nahar mani hanjaka toka chung jotono mano hunui kubuino chini je demand je tongmani Greater Timberland khaya abo chung tini success nai karon tini na hai salo chung joto je Tripura motha tai chini Tripura sarano chung ma koyo tini na hai salo noro joto no pal khai prarthana khaidi tai noro bagai bo bubagra prarthana khai tongo tai chung joto no prarthana khai tongo o thansa se chuna hamjangman ruo o hamjangma se chuna thansa khlai ruo amon bagai no kogoso tongo sangna hamjak tei uina hamjak kakai जों hamjaknai tonglai mano जों thansakai tonglai mano amon bag hamjakmani judino thansa tongkha kai holong sikio panasa bukai bubar bari mano obono tinini sal je bubagra Tripura sarno thansa phaibe sidi hnei je dal bidal ngi tongjakmani buini dokobai जों tidolui ulut ulut khlai tongjakmani a jagan hoite tini na hai salo जों tini phiyokjago जों tebo phiyokjagno nako je jagao chini Greater Timberland जों mankha जों te phiyokjagnai haipono tabuk jarathai जों joto dal bidal lagoi nasilai tonglai mani kathalai tongmani aborno जों sokomorka aborno जों managma khibireka tabu जों tini khansan mario phai जों tini pohor manka o pohorni marino tini na hai khansa tini na hai sal tini se palajak tongo abon bagai tini last naisa sana musungo tini na hai khansani salo joto borokno haini जों jotono khabai hamjagoi chini taku tai bukurno जों hamjagoi जों borok chini hamjagma yapar laiyano tai जों abon bagai no tini se chini taku Harendra Riang bai जों tini kobukjagoi जों yangon ma phaikya karon जों yango chini hamjakmani जों tebo yak kotor khai जों tongna nago je jagao hamjakma je borok maya je siya je khansa tama abono siya abono जों tini purna bagai जों yang tini ma phaijak abon bagai no tini joto oro tongnai tai je nai tongnai borok koyo o thansani marno tini joto no samai tangdi जों tai Tripura sarok जों tai kaglai liya जों Tripura sarok thansa tongnai Tripura sarno borok thansa tongnai obo haikeno je chini hamjakma जों borokno जों yaparnai।